Musidɓe heɗitiiɓe men sengoɗe e compite men landike on, si tawi woni hiɗon e jamma. Onon foy ɓeynguureeji mon, yo Allah taw ɗum. E sengoɗe e compite e nde alkamisaare ɗo ñande 18 lewru février, on accay hakke taw men ñoggane nde toɓɓe men mawɗe. Waɗi koye sengoɗe e compite men mi anndinay on wonde makko junku duuɓi 3 woni ko gorko marɗo telen duuɓi 40 yani e mum dooli mo woni sabu boobo maayude. Ɓay men sengoɗe e compite men mi anndinay on awokaaɓe leydi Lagine holli wondema alaa tawo e kañum e suudu walla men wiya siège UFDG on no udditire, sabanne ma awokaaɓe maɓɓe yaaraali e laawol haanugol. Nokkuure Birmanie o woodi heɓuɓe feere bonnugol kañum internet laamu ngu, woni ka banki maɓɓe, woni ka kala e feddeeji wonuɗe e nokkuure nden. Haray ɗum wonani ɓe polga moolanaanga e senngo ɗi murtaduuji e Birmanie. E toɓɓe goo kañum kadi e waaway tawtoyde ɗee ɗoo ka waawete wontidoyde e senngo ɗee kumpite men. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗoo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗum ɗon, woo ka wontirɗo woo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji, hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men. Fay men wi'a on ko saɗi mon ko tuuli, ko accitoto faayiji mon ɗin fii humpitagol ko fewndi kon ka leydi mon. Ko adii kon taw mi anndinay on wondema haray e batte kañum haldi fotti hooreejo leydi e Lagine e hooreejo leydi Sierra Leone e fii uddutugol ngol laawol hakkunde leydi Lagine ɗo e leydi Sierra Leone. E ɗum ɗon waawi laataade e nde alkamisaare ɗo. E ɗum non woni e kañum welo welo mawngu wonani e kañum wano hooreeɓe Forécariah haa hewta wano e soferɓe wonuɓe dogude e ngol laawol e njulaaɓe wonuɓe jinndude e ngol laawol ɗo hakkunde Sierra Leone e Lagine. Haray tippude e on haldi fotti maɓɓe, ko tawata ɗum ɗo waawaama hunneede hannde, e haray kañum o frontière ɗo waawaama udditeede. E ngol keerol ɗo, ko gilande ma ñande 27 lewru septembre 2020, woni ko kañum e ley konngo gouvernement Lagine on, ngol laawol ɗon ombeede. Haray tippude wote e saatinooɗe, e tawata hari no habbano ñande 18 e lewru octobre, e ɗum no wonunoo sabu e wi'a kañum lanɗo leydi e Lagine ndin, ɗum ko Alpha Condé, wo fii no leydi ndin hiwire, haray fermugol ɗi keeri ko ɗum wonayno nafoore e leydi e Lagine. Sen iwii ɗo mi anndina on wondema fewndo o saa'i ɗo, haray kañum o siège UFDG e ko tawata e dame mum no soka gilande ma e fayda bimbi e wote. Haray ko tippude ɗum ko tawata ñaawoore mum wonino e ko waɗi ñaawa taññira ɗum waawata taw laataade e fii ma uddutugol e nden nokkuure ɗon. Haray ko e tippude ɗum woni ko awokaaɓe makko e ngal ɗo kadi e yanani e suudu e ñaawirdu mawndu ndu e leydi Gine e fii ma yo ɓe wallito ɓe no ngal damal ɗo waawe udditireede. Kono haray e kañum e ngal ɗo yiidugol maɓɓe e kamɓe ton on ko hakkundeeji maɓɓe woni e ko ɓe waɗuno. Kono ɓayti ɓe gayni ɓe yalti e yiitudugol e maɓɓe kamɓe e humpitayɓe ɓen, haray kañum e wi'a wano Maître Alseni Aissata Diallo, haray fewndo saa'i ɗo ko yewta kon hakkundeeji maɓɓe, wo haray taho on huunde e laaɓaali e batte tawgol wano kanko halfinaaɗo nde yewtere ɗo, o waawaali ɓe feññinande ko honɗum e woni e ko ɓe soomodi e mum. Hara tippude e ɗum, Maître Alseni Aissata Diallo kañum no holli hino waawa ka ɓe heɓa tamaw seeɗa e fii man no kañum o siège waawe udditireede e si tawii yaari no haaniri non walla no sariya on wi'iri non. Haray kamɓe on ko ɗum woni e ko ɓe holli. Wano non awokaaɓe e laamu e Gine holli wondema kamɓe wo alaa tawno kañum o siège UFDG udditire saba tabande ma honɗum, wo ɓe daraniiɓe o parti walla awokaaɓe maɓɓe, wo haray ɓe huunde e waɗaali laawol moƴƴungol, wo laawol ngol ɓe rewi ngol wonaa ko moƴƴi, wo ko ɗum wonata sabu tonngugol ɓe, ɗum wonay sabu kadi hara kañum on siège ɗon waawaaka taw udditeede. Haray tippude e ɗum, kamɓe hiɓe holli e ley konngol kanko e Satiba Kuyate, e tawaaɗo goo e awokaaɓe e laamu Gine ngun, haray e uddutugol o siège ɗo taw newaaki e senngo kañum e yi'ande e maɓɓe. Fahimma e senngo kañum kadi ɗe kumpite men sen iwi ɗo mi yantina on wonde ma haray fewndo saay ɗo wano kañum ɓe yimɓe nanngaaɓe e jilande ma wano Ousmane Gawa Diallo, Etienne Soropogi, Cherif Ba, Maire Abdoulaye Ba, haa hewta kañum honorable e kañum Sellu e Balde, hari député e Labe on, ko tawata hino jogaa fewndo o saa'i ɗo. Si tawi woni hari e darantooɓe ɓe, awokaaɓe maɓɓe holliino tikkere hollugo wondema e fewndo ɗo ni ɓe yaltini hoore maɓɓe nden e nder ndun muraadu ɗon walla nden ñaawoore, ko tawata ñaawoore nden alaa yaarude no haaniri non. Haray ko ɗum waɗi tawi e ngal ɗo kadi, haray wano ɓee ɗo e kañum laamu Gine ngu holli wondema toode ɓe tongi gooto waawataa yiidude e maɓɓe. Woni ko a avocat ba, woni ko a hombo ba. Haray yiidugol e ɓee ɗo jooni ɓe toŋii ɗum ɗon haa ɓe hirsi. Haray ko tippude non e ɗum ɗon toŋugol ɗum ɗon fii yahugol yi'a ɓe maa yiida e maɓɓe. Hay si tawii woni sariya Lagine no newni yo ɗum ɗon waɗe, haray kañum e laamu ngun toŋii ɗum ɗon. Ko e tippude e ɗum woni ko darantooɓe hakkeeji neɗɗanke e leydi Gine woni ko waɗi hito e tippude e ɗum ɗon. Kamɓe ɓe holli wo haray ɗum ɗo ko huunde wi'eteende e njaggu ko laaɓi poy. Wi'a wano e kañum e Suleyman e Ba e tawooɓe no jeyaa wano e fedde darantoonde haqqeeji neɗɗanke, wo haray ɗum ɗo ko huunde hulɓiniinde. Wo ko ɗum ɗo non woni e ngal ɗo yaaɓutugol ko haanani kon neɗɗanke e senngo kañum leydi Lagine. Wo hay si ka kasoojo ko bonnuɗaa, wo ko bonnuɗaa, wo sariya on no newnan ma yo goɗɗo aru yi'a ma. Wo kono non ɓe ɓeyday waɗugol cippirooji maɓɓe ɗin fii o faale nguu laamu ɗo ta ɗum ɗo waawu laataade fii ngol toŋugol ɗo ta ɓe yiidu e goɗɗo. Fahima, wonaa kamɓe tun inni ɗum ɗo e kañum kadi haray haana e no woodi kañum kadi e tawooɓe wano Jacques Bonomi e jeyaaɗo wano senngo opposition guinéen on holluɗo wondema wo haray laamu Lagine ngun, wo ko Alpha Condé wi'i ko laamoray e noone goo, wo ko ɗum ɓe woni feññinande jamaa on ñande woo. Wo si maa ɗum, wo hay si ka a bandiijo, walla hara ko e noone ko waɗuɗaa woo, ko waɗuɗaa bonnere nde bonnuɗaa woo, wo sariya Lagine on hewtinaali toon taw goɗɗo wi'ugol goɗɗo haanaa yahugol yi'a ma. Wonaa non fii wo ɓee ɗoo ko nanngiraa, ko ko yowondiri e politik. Wo ɓee haanaaka toŋaneede yiidugol e goɗɗo, maa ɗum innugol awokaaɓe maɓɓe haanaa yahugol yiida e maɓɓe, annda no ɓe fewndori. Haray kamɓe hiɓe felii nguu laamu fota e fii ma fokkintingol golle bonɗe. Fayi may senngo e kañum kadi ɗe kumpiite men, sen iwi ɗo men antinay on wondema e tawo wano e fii nguu ñaw Ebola e nokkeeli men ɗi, haray ko yoni wano e yimɓe 61 e ngal ɗo kadi ɓe holli wo yiidi e nawnunooɓe. Haray ɗum woni sabu e tawata yimɓe njowo e tigi tigi on feeñaniiɓe heɓi kañum kadi nde nawnaare ɗo. Haray ko halfinaaɓe cellal jamaa e nokkuure Zéro-Koré e woni e ko waawi feññinande ɗum ɗon jamaa on e fii hollugol wondema haray woodi heɓuɓe e ngal ɗo kañum kadi e nde nawnaare ɗo. Haray tippude e ɗum kamɓe e wano e daraniiɓe fii cellal jamaa e nokkuure Zéro-Koré no holli wondema jamaa on ko reeni wo no fanɗi fewndo saa'i ɗo e fii e ko waawata ɓe dandude heɓugol ngu ñaw e Ebola. Fayi may senngo ɗe kumpite men, mi yantina on wondema haray wano e nokkuure Mamum, Mamum kamɓe holli wondema ko sonnaajo yahunooɗo e nokkuure e Maali Bamako arti Mamum ɗon, wo ko on tawano wondi e ñaw coronavirus. Haray no e batte yahugol makko e senngo jokkere enɗan e nokkuure Maali, wo ɓay o arti kadi tawi ɓay o heɓii kadi ndee nawnaare, ɓe waɗii non tefoore anndugol si tawi ko ndee nawnaare laaɓani ɓe, tawi kadi woɓɓe goo woodii ka ɓeynguureeji ton, wano telen ɓe tato heɓuɓe kañum kadi ndee nawnaare ɗoo. Kono haray pehe ɗen fow ɓe holli wondema wo ɓe ƴetti e fii e kañum kadi ta ndee nawnaare ɓeydu layugol e nokkuure nde. Fahimma e sengo e kañum kadi ɗee kumpiite men mi antina on wondema e fewndo saa'i ɗoo wano yanugol e koy jiwoy doola koy ñande woo koko wonɗe yewtude e fii mum. Haray ko adii kon taw e yahay wano e nokkuure e kañum kadi Pita ɗoo, mi antina on wondema ko jiwun kun duuɓi 3 wi'eteekun Aysatu Ba woni ko kañum e gorko marɗo telen duuɓi 40 yani e jiwun kun dooli mo. Ɗum woni sabu boobo maayude e nder mum. Haray mi antinay on, ɗum ɗon ko huunde tawoore no ŋalɗini jamaa on fota, sabande ma seeɗa murtadu moolanaandu waɗa e nokkuure e Pita. Haray ɓe holli wondema ko e ngal ñallal e kañum kadi e talaata, ñande 16 lewru février woni ko o boobo ɗoo doola, ɗum woni sabu makko o maayude. Ɗum ko e nokkuure Timbi Tunni e woni e ko waɗi e nder e kañum kadi Pita. Haray non sengo kañum ko men humpitii kon, wo haray e kañum kadi ɗum ɗoo ko tawata hino diwi jamaa on fow, ko ɗum wonunoo sabu e tikkingol e yimɓe ɓe. Sabande ma o boobo ɗoo, ko mo heɓaali hay duuɓi 5 sakkona, e nanndita e wasi ko anndoowo ko honɗum wi'etee e kañum kadi e gorko. Haray tippude ɗum ɓe holli wondema e wi'a kañum hooreeɓe ɓen e sengo e nokkuure nden ɗon, wano e maire on e nokkuure nden, ɗum ko El Hadj Ibrahima Ba, wo kañum o suka ɗoo ko tawoowo e kañum kadi hino daaki e ka hoɗo ɗon, wo o no yaha ɗon wano e geseeli, wallitoo yimɓe wano remugol, ɓe yoɓa mo, o arta, o waala e nokkuure nden ɗon. Wo ko o woni e ko yani e o boobo, o no wi'ee Alseeni. Wo haray non ɓay o yani e boobo on, ɗum heƴaano e boobo on, ɗum woni sabu o maayude. Ɓe holli non wo murtadu moolanaandu fokkutuno waɗugol ɗon. Wo kono wo ɓe Alla waɗi hari ɓe humpondiri halfinaaɓe hiwgo jamaa on, ko ɓen woni ko waawi ɓe wallitaade ari e heɓɓi e waɗi juuɗe e makko, watti mo e juuɗe e kañum e laamu ngu. E fahima e nder ɗum ɗo, mi anndinay on wano yumma kañum o boobo ɗoo, maaketeeɓe Adama Sira Ba ɓe, hino holli wondema wo o boobo maɓɓe Aysatu Ba, ko ɗon woni ko ɓe acci mo, ɓe yehi ka golle maɓɓe. Wo kono ɓay ɓe yehi ka golle maɓɓe, wo ko telemma wano 11 heures ni woni jaka ko noddi o boobo, o wi'i wo himo soodani mo bombo. Ɓay kamɓe ɓe accu e kañum ɓiɗɗo maɓɓe no fijira ɗon e koya paykoy luttukoy. Wo kono, wo ɓay junkun fokkiti arugol, wo koya paykoy luttukoy fokkiti jokko mo tun. O wi'i wonaa on fow de, wo ko Aysa tun woni ko mi noddi, ko on woni ko mi soodani bonbon. Wo ka junkun aruno o ƴetti mo, o naatidi e mun ka nder suudu ton. O yehi o dooli mo. Ɓe anndaali non ko si ɓay o gayni, o waru boobo on ye. O woye ko dooli mo kon woni heƴaali e boobo on, o maayi. Huunde ɓe anndaali. Ko ɓay ɓe artii ɗoo ka miili moolo futuro, o boobo ɗaɓɓaa, o yi'aaka. Wo ɓe noddindiri e nokkeeli ɗin fow, kala ka musiɓɓe maɓɓe wonunoo, ɓe nodduno. Wo ko telemma hari ka futuro on yawtata ɗoo seeɗa, wo kañum jaajiraawo maɓɓe goo naatoy ka suudu ka on ɗon suka weeri ɗon. Ɓay ko kamɓe, ko ɓeynguure maɓɓe nden woni ko werni on suka e nokkuure nden. Wo ɓe yehi tun ɓe tawi o boobo no waali ka ɓaawo danki ton, hino ɓorna wano dolekke e t-shirt ni, tawi himo heewi tew ƴiiƴam, boobo maayino. Ɓe noddi neene boobo, ɓe wi'i, "Ari yi'a boobo maa on." Wo o ari o yi'i boobo makko e nder weendu ƴiiƴam. Ko honno woni sabu makko e ko ɗum ɗon tun doolande nden, kaa ko kanko tigi o waru mo kadi, o waawaali anndude e hoore gonɗi yurmude. Haray e innde Ummu Ba, haa hewta ono heɗitotooɓe ɓen fuu, haa hewta kumpite ɗen fuu, haray men yallinii ɓeynguureeji ɓe Pita. Fayi may sengo ɗee kumpite men, e sen feƴƴii ɗon doolugol ɓee juuɓe ñande o e yewtay fii mun kadi. E ɓeydite wano e nokkuure e Belgique, e fewndo saa'i ɗoo no wi'aa ton kadi no woodi jongalleejo dooluɗo ɓiɓɓe mun rewɓe ɗiɗo. Haray ɗum ɗon non won kanko ko ɓooyi woni e ko waɗi. Haray e sengo kañum nokkuure nden ɓe holli wondema e kañum o jongalle ɗoo, e tawata hari o woowi doolugol kon jiwun makko, e ngal ɗoo hari jiwun heɓi duuɓi 17. Gila ka o heɓi duuɓi 15, o jongalle fuɗɗi rendude e o ɓiɗɗo makko jiwo ɗoo e mbalndi. Haray senngo kañum jiwo on ko sifii kon e wi'a maɓɓe wonndema e kañum baabe makko, wo si neene makko waalike, baabe makko yaltay ka suudu maɓɓe ton, ara kañum ka suudu makko, waaloo ɗon, jeeja mo, multa mo, renda e makko mbaldi, e kadi wi'a mo naa yo wowlu. Haray non o feƴƴi e makko, o yehi kadi e miñan makko. Ko ɗum waɗi haa feeñini. Haray non e yela neene maɓɓe hannde, ko yo moodi makko hewtina ka suudu ñaawirdu ɓurndu e mawnude fii sariya on yo waɗe e hoore makko. E yaay wano e ɗee leyɗe takko men. E senngo ɗee kumpite men mi antinoo wonndema goomu wi'eteengu Hacker e nder Birmanie yananii lowe internet gouvernement on. E nder ɗen lowe no tawaa e banki mawɗo leydi ndin, hello e kañum kadi yaynirgo konunkooɓe ɓen, télévision laamu ngun, laamu halfinaango tefugol naatooɓe e nder leydi ndin, e fedde halfinaande kisal, cellal e nguureeji. Ɗum waɗi bimbi murtaduuji ka tawata jamaa buy waɗii seppooji e nder Birmanie. Ngon seppo hollungo anngal weltaare sabu jattugol laamu Aung San Suu Kyi. Ɓee bonnuɓe informatique kon e hellooji Facebook Birmanie hollii ɗum ɗoo no wayi wa si tawii ko jamaa leydi ndin fow woni ko yalti holli mettu ɓernde mun yeeso lowe internet gouvernement on. E oo alkamisa ɗoo, wonuɓe hollude mettu ɓernde mun taƴuno laawi fii haɗugol konunkooɓe walla halfinaaɓe hiwgoo jamaa on jinndugol. Otooje heewuɗe hari no darnaa ka Pont Dagon, ɗum ko ka hirnaange leydi ndin, ko ɗum holli ɗii mbodooji waɗuɗi. Ɓee murtuɓe ɓeydi ko otooje joy woni ko ɓe yaltinnoo, e gooto e maɓɓe waɗi si tawii oto makko on bonu, ko ɗum ɓe waawiri tonngirgol jamaa on. Wano e saare ɗimmere Birmanie, Mandalay, konunkooɓe waawii lancutude yimɓe wonunooɓe e seppude, woni sabu nanngugol yimɓe 100. E nder ɓen, nayo ko doginooɓe laana, 11 no jeyaa e jaagoral halfinaaɓe huuwondiral Birmanie e leyɗe janane. Gila laamu Birmanie jattaa, ɗii seppooji fuɗɗii, ko yoni yimɓe 1000 nanngaama. Hannde on ko ɗoo darneten ɗee kumpite men, men arta e ɗee toɓɓe men mawɗe. E senngo ɗee kumpite men on humpitike wonndema jiwunku duuɓi 3 woni ko doola gorko marɗo telen duuɓi 40, ɗum woni sabu boobo maayde. Fayma e senngo ɗee kumpite men mi anndinay on awokaaɓe leydi Gine holli wonndema haray alaa tawo e kañum kadi feere no kañum siège UFDG on udditire, sabande ma awokaaɓe maɓɓe wo yaaraali e laawol haanungol. Nokkuure Birmanie on humpitike, o woodi heɓuɓe feere bonnugol kañum internet laamu ngu, woni ka banki maɓɓe, woni ka kala e feddeeji wonuɗe e nokkuure nden. Haray ɗum wonani ɓe polga moolanaanga e senngo ɗi murtaduuji e Birmanie. E ko ɗo wonɗen hannde hannude ɗe kumpite men, men weltano Mouhtar Bourwal Ba, Amadou Diallo, ko ɗowti en konka technique, ko mo julde ba humpiti yo min on sumuyo wo muyi en saayiiji goo. Wassalam. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗum ɗon, wo ka wontirɗon wo hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji, hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro téléphone maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men.